Tu barada Muhammed abiden mevşur olasan Muhammed al Muhammed'e salavat edildi. Ağları için şeref huzurlar vardı bil umum, en batılarına menzur nezerlerine bir şahiste salavat edildi. Allah'a. Hz. Zehra'nın özünün balalarının ruhuyla, Muğla Ali'nin ruhuna, Ali Pasan salavatını ötede. Allah! Hesabül emri, aziz kardeşim ay mecidi emri dediler. Ben Erdebil'de bir idari işim vardı. Özüm de meriz oldum, soğuk da hedi bile karar mıydı Allah. Emri dediler de Erdebil'de gerek bu sesinden okumayayım ben. Ve Allah'ın 10 dakika bir yürüp inşallah özleri okuyorlar kalan mesleği. Ağa İmam Zaman selametliğine bir güzel selavatını ayet eder. Allah Allah. بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم مست مست از باده جام ولای فاطمه سکه جان ریزم امشب زیر پای ای قربان یک دم ای دل تا سحر فارغ نباشم از سرور کر کنم کر روبیان را از صدای فاطمه دل لیلا چون قدر است امشب تا طلوع آفتاب بزم احیا را کنی احیا برای ای که داری حاجتی دست گدایی پیش کن از سلیمان برتر است امشب گدای درد بی درمان اگر داری بیا ای مبتلا درد بی درمان اگر داری بیا ای مبتلا رایگان درمان دهد دار و شفای زهره زهره
نمایان شد ز شرق معرفت، با صفا شد کعبه از فیض صفای فاطمه. همتی کن ای همای بد، شه برباز کن تیز پروازی، بیاموز از همای ابن آباد. حالا بدن در سرود و قیبالر خدمت نه شده چراغ سماوات، زنور رخسار فاطمه، دل پیامبر خرامان ز بهر دیدار فاطمه، جان و جانان آمده، روح و ریحان آمده، گشت بلبل نغمه خوان، گل به بستان آمده. فاطمه یا فاطمه، فاطمه یا فاطمه، فاطمه یا فاطمه، همه فاطمه، ماشاءالله فاطمه، اوجا اوجا فاطمه یا فاطمه، فاطمه تمه، فاطمه یا فاطمه، همی همی فاطمه یا فاطمه. اون خدای توانا جهان داد تاهای پای برید، سمای عشق و وفای او طفل نورانی آی وری، یاس پیغمبر گلور، احمد مادر گلور، اللهم قرآنی نه سوره کوثر گلور. فاطمه یا فاطمه، فاطمه یا فاطمه، فاطمه یا فاطمه، فاطمه فاطمه یا فاطمه، اونجا فاطمه یا فاطمه، فاطمه احسن، فاطمه یا فاطمه. او گرجه عالم اولوب دی شمع عشقین پروانسی، برهی بطری جهانی، بهشت عدل ریحانسی، اهل عشقین چارسی، جزلرن گارسی، ارشیلن فرشد دیر گوشه جهوارسی. فاطمه یا فاطمه، فاطمه ای سنا قربان، فاطمه یا فاطمه، فاطمه یا فاطمه، فاطمه فاطمه، فاطمه یا فاطمه، خانمون özüne dair bir salavat niyet eder. Allah, ben çok vakti almayacağım. Bir tane ana makamında Ruz-i Mazer'di ve Begoli, analar hiç bizlerle vardılar. Lan topraklar altında yatıplar. Onların da bir Begoli, onlardan da bir yad olsun. Bazı edip Halik-i Can Doğlet-i Üzman Neniye rütbədə yoxdur çatan, rütbəsi vala nəniyə.
O behişti ki çekür hasretini xeyli rusun. Onu xakı qadam etmiş Hak yekta naniye Güzel şeyci yaradı beşki Xuda istedi təfsir eləsün çəkdi bu əmrə görə surət ziba nəniyə dedi yüz minlər ilə dönsə də pərvanə külə çata bilməzlər kül olmaqda dilara nəniyə Səvəllahda tapılmaz biri həm tam nəniyə bura bax çəkmə həsrət gər əlün çatmasa Beytullahə neynə Çekme hasret yer elin çatmasa Beytullah'a Bağla ihram-ı edeb Eyle temaşa Naniye Naniye Şimdi hanımın adıyla ben kurtarım zahmetimi Fəxrun Nisa Zəhra, Zəhra, Zəhra Nuri Huda Zəhra, Zəhra, Zəhra Peyğəmbərə cansan, aydan gözəl Aysan Peyğəmbərə paysan, aydan gözəl Peygamber'e, Peygamber'e Aydan güzel Peygamber'e mader, mader, mader Vesün diyer koser, koser, koser Mehbube'ye daver, daver, daver Ruh-i haya zahra, zahra, zahra Peygamber'e paysan, aydan güzel Aysan Peygamber'e Ey sinəsi qəlbi, əlqan, əlqan Var səndə hər dərdə, dərman, dərman Aləm sənə qurban, qurban
شفا زهرا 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 پیغمبره پایسان آیدان گزل آیسان پیغمبره Muhtar inşallah azizlerim, benim sinem merzem oldu bunun artık yarabeyim. İnşallah azizim ay meclisin dedi ve sözü yere düşmesin bizde. Hanımın defterinde adımız yazılsın. Allah bu gelen kadarını özü tezdiysen. Sahde Sarangi, Balsafangi, Emir-i Mu'midan, Ali ibn-i Abi Talib aleyhisselam'a zavvar edesin. Ta azizler amardolular feyiz vereler. Ben Resulü'ye mehzer üzden Hazreti Zehra sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu pakine bir Zehra pesen salavatına etiler. Ribe kar in dünya mat ey anki diger ne da